Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Buma bodol ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Buma bodol ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tini Tipra Motha bai kaisa bises khai tini achukmani chini panda, o pandani twiphang, tai chwng tini o jaga chwng tini achuk laikha. Main kok hwnkhe bwskangni salo Tipra Motha tai Bubagrani bisingtwi, chini buma bodolni bisingtwi Tiprasano chwng tini yok sama rwna bagwi chwng tini o jaga tini koksa panda. Tini chini bumarok tini swmai tanglaikha, bwskangni salo Tipra Motha tai TWF Bubagrano logi rwinai, o kotor choba nangkhe choba khainai tai Bubagrani bagwi chwng bwskango agungnani bagwi nai joto tini thangjak chwng tini achuk laikha. Tini chwng o jagao kebo chwng o jagao nogo achugwi tongliya. Tamni hwnmale tini Amtoli bisini 3 number ward ni joto bwrwi rokno tini chwng tini kaisa meeting achukha. Boni bagwi 2 number ward, boni bagwi chwng tini belai kheno hambai bongno. Tini chini takhuk bono chwng kuno din nukya kho, bo age dirgo din ei CPM khaikha, CPM khaimani bo tini chini Tipra Motha o bo tini phai tini oro hapaikha, boni logi teibo voters tongo, boni logi tai 10 ta voters twinai chini takhuk bo tini Tipra Motha o bono chwng tini nukha, bo tini join phaikha, boni bagwi bono belai no hambai. Bwskangni salo chwng Tipra Motha tei Bubagrani bisingtwi chwng teibo area o nirmul chwng Communist Party, Marxbadi, Congress chwng oro jaga nirmul khaiya nini TWF rok khna soni simi chwng ongkhorani bagwi chwng tini kok rwmani chwng tini oro tini achuk laikha, boni bagwi belai kheno hambai, jotono khulumkha.